La quête du câlin parfait. Il était une fois un petit ourson nommé Câline. Câline était un ourson très doux et très câlin, et il aimait plus que tous les câlins et les bisous. Un soir, alors que le ciel était rempli d'étoiles scintillantes, Câline décida de partir à la recherche du plus doux des câlins. Il marcha dans la forêt, cherchant dans les buissons et sous les arbres, mais il ne trouva pas le câlin parfait. Finalement, après une longue promenade, Câline arriva au bord d'une rivière étincelante. Là, il vit une famille de canards se blottir les uns contre les autres pour se réchauffer. C'était le câlin le plus doux qu'il avait jamais vu. Câline s'approcha doucement des canards et se glissa parmi eux. Il se sentit tout de suite bien au chaud et en sécurité. Les canards le regardèrent avec gentillesse et lui offrirent un câlin. Câline se blottit contre les canards, sentant leur douce chaleur et leur amour. Il ferma les yeux et se mit à ronronner doucement. Les étoiles brillaient au-dessus de lui et il se sentait tellement heureux. Petit à petit, Câline s'endormit, entouré de câlins doux et chaleureux. Il savait qu'il avait trouvé le câlin parfait et il s'endormit avec un sourire sur son visage. Et voilà, Câline s'endormit paisiblement, entourée d'amour et de douceur. Bonne nuit, petit trésor. Fais de beaux rêves. Les aventures de Léon, le petit éléphant. Il était une fois, dans la savane africaine, un petit éléphant du nom de Léon. Léon était le plus jeune de la famille des éléphants de la région. Il avait de grandes oreilles et de petits yeux pétillants. Chaque jour, il partait à l'aventure avec sa maman et son papa éléphant. Un jour, alors que le soleil brillait haut dans le ciel, Léon et sa famille décidèrent de partir à la recherche de la mystérieuse cascade cachée au cœur de la savane. Les éléphants marchèrent longtemps sous les arbres majestueux et traversèrent de vastes plaines herbeuses. Léon était tout excité. Sa petite trompe remuait dans tous les sens. Finalement, ils arrivèrent à un endroit où ils entendirent le doux murmure de l'eau qui s'écoulait. Léon se précipita vers la cascade et découvrit un spectacle magnifique. L'eau scintillait comme des diamants en tombant en cascade sur des rochers lisses. Les gouttes d'eau formaient un arc-en-ciel éblouissant. Léon et sa famille passèrent la journée à jouer et à se rafraîchir sous la cascade. Ils s'éclaboussèrent joyeusement, barbouillant leur peau grise de boue et de joie. Quand vint le temps de rentrer, Léon était fatigué mais heureux. Il s'endormit en rêvant des merveilles de la savane, de la cascade étincelante et des aventures à venir avec sa famille. Et ainsi, Léon le petit éléphant s'endormit sous les étoiles, son petit cœur battant au rythme de la savane, prêt pour de nouvelles aventures demain. La petite étoile qui cherchait sa place. Il était une fois, dans un ciel scintillant de milliers d'étoiles, une toute petite étoile du nom de Stella. Stella était différente des autres étoiles. Elle était plus petite et moins brillante, et elle ne se sentait pas à sa place parmi les étoiles brillantes qui brillaient de mille feux. Chaque nuit, Stella observait les étoiles les plus brillantes et rêvait de devenir comme elles. Elle voulait briller de toutes ses forces et éclairer le ciel de sa lumière. Elle demanda conseil à la lune, qui lui dit « Chère Stella, tu es unique en ton genre. Ta lumière est spéciale et tu as une place importante dans le ciel. » Stella décida de parcourir le ciel à la recherche de sa place. Elle voyagea loin et rencontra les constellations, les planètes et même une comète. Chaque rencontre lui apprit quelque chose de nouveau sur elle-même, mais elle ne se sentait toujours pas complètement à sa place. Un soir, alors qu'elle était sur le point de renoncer, Stella entendit des rires joyeux venant de la terre. Elle regarda en bas et vit un groupe d'enfants qui dessinaient des étoiles brillantes sur du papier avec des paillettes. Ils semblaient si heureux.
Stella comprit enfin sa place. Elle descendit vers la terre et se transforma en une étoile filante brillante qui traversa le ciel nocturne. Les enfants levèrent les yeux et firent un vœu en la voyant passer. Stella se sentit enfin à sa place, éclairant le ciel de la terre et apportant des rêves et des souhaits à ceux qui la voyaient. Elle comprit que sa vraie place était d'apporter de la magie et de la joie à ceux qui regardaient le ciel. Et ainsi, Stella, la petite étoile, trouva sa place dans le ciel et brilla de bonheur chaque nuit, sachant qu'elle était spéciale de sa propre manière. Le petit chaton qui cherchait son ronron. Il était une fois, dans une petite maison au toit de chaume, un petit chaton du nom de Félix. Félix était un chaton curieux et espiègle, mais il y avait quelque chose qui le tracassait. Il n'arrivait pas à ronronner comme les autres chats. Tous les chats du quartier pouvaient ronronner doucement lorsqu'ils étaient caressés, mais pas Félix. Il essayait de toutes ses forces, mais rien ne sortait de sa petite gorge. Cela le rendait triste, car il voulait être comme les autres chatons. Un jour, Félix décida de partir à l'aventure pour trouver le secret du ronron. Il traversa la cour, grimpa sur la clôture et se glissa dans la forêt voisine. Là, il rencontra une vieille chatte grise appelée Grisette. Grisette était sage et gentille, et elle avait un ronron apaisant qui réchauffait le cœur de tous ceux qui l'entendaient. Félix s'approcha timidement de Grisette et lui demanda : « Comment fais-tu pour ronronner si bien, Grisette ? Je veux apprendre. » Grisette lui sourit et lui dit : « Le secret du ronron, Félix, c'est d'être heureux et reconnaissant. Quand tu es content et que tu te sens aimé, ton ronron viendra tout seul. » Félix retourna chez lui en sautillant de joie. Il se blottit contre sa maman chat, qui le caressa doucement. Félix ferma les yeux, se sentant aimé et en sécurité. Et alors, tout à coup, il entendit un doux ronron sortir de sa petite gorge. Il avait trouvé son ronron. Désormais, Félix pouvait ronronner comme les autres chats, et il savait que le vrai secret était d'être heureux et reconnaissant pour l'amour de sa famille. Et ainsi, le petit chaton Félix apprit que le plus précieux des ronrons vient du cœur. Il était une fois, dans une petite maison en lisière de la forêt, un petit ourson nommé Teddy. Teddy était un ourson très câlin et doux, et il aimait par-dessus tous les histoires du soir. Ce soir-là, Teddy était emmitouflé dans une couverture moelleuse, et sa maman ours était assise à côté de lui, prête à lui raconter une histoire. Les étoiles brillaient doucement dans le ciel, comme des petits diamants étincelants. « Chérie, » dit sa maman ours en souriant, « veux-tu entendre une histoire sur une aventure magique ?» Teddy hocha la tête avec enthousiasme et se blottit encore plus confortablement dans sa couverture. « Très bien, » commença sa maman. Il était une fois, dans une forêt enchantée, un petit lapin nommé Pompon. Pompon était très curieux et il aimait explorer la forêt chaque jour. Un jour, alors qu'il se promenait, il entendit un doux gazouillis. Il se dirigea vers le bruit et découvrit un oiseau bleu magnifique, tout seul dans un nid. Teddy ferma doucement les yeux et imagina le petit lapin et l'oiseau. Pompon et l'oiseau devinrent les meilleurs amis. Ils passaient leurs journées à jouer et à explorer la forêt ensemble. Pompon montrait à l'oiseau tous les endroits spéciaux de la forêt, comme la clairière enchantée et le ruisseau scintillant. Et la nuit, quand les étoiles brillaient, Pompon et l'oiseau s'asseyaient sous le ciel étoilé et écoutaient les histoires que les étoiles leur racontaient. Teddy sourit dans son sommeil alors qu'il imaginait les étoiles qui parlaient. Finalement, il fut temps pour l'oiseau de partir vers le sud pour l'hiver. Pompon était triste de voir son ami partir, mais il savait qu'il se reverrait au printemps. Maman ours caressa doucement le dos de Teddy. « Et tu sais quoi, mon cher ? Même si Pompon était seul pendant l'hiver,
Il se souvenait toujours de son ami l'oiseau, et cela lui apportait du réconfort. Teddy sourit encore plus dans son sommeil, se sentant en sécurité et aimé. Et maintenant, mon petit Teddy, il est temps de fermer les yeux et de partir pour un doux rêve, tout comme Pompon et l'oiseau. La maman ours continua à caresser doucement Teddy, tandis qu'il s'endormait paisiblement, emporté dans le monde de ses rêves.